Siap. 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 Nyén orén nyi siap? Yo, orén. Nah, siap. Siap, siap. Rai. Ayo, Diah Ratu. Ratu. Ayo, Diah. Siap. Ono. Dong ilu kedék. Rai pariwaraning sira ipun Tohipun. Deleng, deleng ri pamijilanipun. Inggih Ratu Betari Sesuunan. Sayuwaktiang pisan titiang ngantenang prabawan Palungguh Cokor Ratu. Man. Yén inggih gamayan titiang, sakadi Sang Hyang Candra sané nyinarin jagat ri kala kapeteng, Ratu. Wah, Nyai. Sing pocol, Nyai. Dadi ruang jero lemah peteng dini dirah. Kadang Eliau sing bisa ngajum. Yang menék aja, yang. Ah. Menék aja, yang. Ulian ngajum menék aja, aja. Nah, kal menék, menék aja, Nyai. Menék aja, yang menék. Yén Nyai suba bisa ngajum mémé, apa ja titah Nyai? Kal baang mémé. Naik gajih nyi kal naik kan mémé. Ulah gajih nyi krumelah. Kal penék mémé dadi 100. Eh, sing trima. Ya kan? Mentiang éngkén dadi séplek raja, eh. Oh, yén nyi bisa ngajum. Deleng sira bodo. Ayo apa katon itu lalu? Iki nih nyakit tembasang nih. Ajum mémé aliang penginar gaman. Neng dija, kena dija, Ratu. Wah. Lan maring Sétra Gandamayu. Ring Sétra Gandamayu. Waluya sakadi. Ada aja cicing, ada. Ah, sakit utang, kita pasti ngajum apa cara cicing. Iya, kena gitu. Itu, boyo. Asing. Wah, tumpang ratu. Tani mara menék gajih ya. Wali-walaning kita matur wangsahan. Ayo, nani kanan yatna. Yan siripun tebih paraya wangken wirasa lawan ingan. Segera. Lumah, lumah ipun. Kang Rai, Ratu, Muri, Koyong malu. Oh, bangun, Nyai. Alah, panyeroan Ratu. Cara kririk potong ning kadang nyang, pontok-pontok, bangun, kénkén orén bangun. Ida, nggih, Ratu, lah. Men, wakane panyeroan si olah, yen bos, kénkén. Muri, muri. Nggih, Ratu. Ngalah. Tiwas sakadi tun tilampah sirahipun to pariwara. Inggih Ratu, Betari Sesuunan. Napi sané mawinan medal anggan Palungguh Cokor Ratu kadi mangkin? Durus-durus kén titiang wacana, mangda titiang tatas wacana, Ratu. Inggih patut Ratu, durus-durus kén titiang wacana. Wiréh ada né lakar raosang mémé kapining Nyai. Wénten jagi karaosan, durus, Pak. Meleng bungut. Ada kemeleng bungut kéngkén. Aja nuli penampilan dadi panyeroan. Sing nawang matur jlekotok ngene. Aja durus-durus baos Ratu, indik napi niki? Nurut wanda-wanda sing ada lén. Pariwara matur. Wét, sangkaning garjita mara wénten ikanan wredaya. Liang paida mapalungguh Cokor Ratu kadi mangkin, napi sané mawinan Ratu? Bikin mémé dong orang liang nah. Ledang gitu. Inggih, inggih. Ledang paida mapalungguh Cokor Ratu kadi mangkin, napi sané mawinan Ratu? Wit sangkaning maka pacek gedini madan titiang. Ratu mapacekan. Sing dadi panguasa, dadi raja, dadi ratu. Oh, mawinan panugrahan Ratu sané mangkin. Dados Prabu. Bener. Sinema dening watekin sisia prasama. Punika taler, Palungguh Cokor Ratu madué sisia sané agung, sané nénten purun majeng ring Palungguh Cokor Ratu. Yén ngalih kéné mula patutné kramané kena dadi sisia, dadi murid. Pang prasida setata satinut tekéning raos guru, tekéning raos ané madan manupaka. Né kadang apa adané susrusa bakti bena tekéning guru. Padingan ni, Rai, iraga nak pang bakti, kéngkén iraga dadi panjak, dadi sisia pang bakti, éngkén raos Ida pang kéto, jadi. Apa né pang mémé pang weruh, apa né ajin mémé, melah trima, da trima dogén, resepang, telebang, disuban ngresep tur teleb, mara laksana. Kéto koné lo, apa kéné ajin lo, pang bisa, pang resep, pang laksana. Cang betul contoh, sisia paling kéto saja. Jadi kéto. Mun tiang pakat bo, resep sampun. Pang laksana. Buang bensin. Apa buangné? Lo masa bisa, nah. Ah. Resep bo bisa, mesin. Né punya madan sisia brengsek, ada-ada wangé. Iya, sisia brengsek. Koné otak ké cara batu, terus sing resep-resep, katos pesan. Cara batu. Iya. Ingot perempuan. Iya. Inget lantas dari masih ngelah. Pianak maukut. Né melah patut sayang né kénkén satmaka tu pangantungan jiwa pramanan. Né lakar nyayut pati urip méméné kayang kewekas. Aduh, lantas kalau baca kali lagu, putra wantah sinunggah, nika, nika mama. Jiwa punika. Noh, né mula lakar nglanjut, ngeledi, tegak méméné sirah. Waduh. Ai. Anggon ciri liang keneh sing kéto. Jani panemaya mémé lakar masucian. Kénkén, sapari polah. Étéh-étéh pasucian mémé kénkén. Pakeneh, regep, panyai. Ih, kéto jalan, pada siaga. Masucian, malila-lila, kelawan mémé. Fungsi kan madan. Oke, pedok rumah. Iya. Wah, tuan. Banyak ya, Bau. Ampun, ampun siap. Gedé ya, Bau. Ampun, Ratu. Di jeroan. Ampun, ampun saya. Apa aja berangkat? Ampun, nyonya. Apa tuh? Gedé, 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 ngalih gedé, ini gedé cicing bangi. Iya, Nyina. Cicing bisa tuh, kan sebilah wae ampun lagi. Gedé ijo ya, Ratu. Kalau cara omong, kalau di susah, ini dari murid apa sih? Ngidang ngelar usaha besik. Tiang ampun usaha malih di Shopee, Tokopedia. Ah, kaget gitu, tidak ampun ke bawah lagi. Mentan, Bang. Kenapa? Banyak, eh? Ampun, Ratu. Sekan. Ampun. Pas uluk-uluk jari radong, eh. Ya, ya. Alih, ya, ni taman, si taman, tutup jalan, ni. Ini jang, ini jang, gedé, ini jang, ya. Banyak aja, Mak, banyak, eh. Satu. Tuh. Ya, ketemu ya. Oh, ampun sergap, samian ampun sayaga. Pas joh, kletong sing mendingan. Iwan-wanan sigra-sigra. Kala sira walunata beparaya. Masuci adios. Kramas. Aries, kerenan Aries. Ayo, Ratu. Mari-mari payasan. Cina kedil. Ayo, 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 ayo. Sengal-sengal, Bu, yo. Apa yo? Yo, nyet. Cuman, boleh nah, buat berdua, Mas. Sepak, sing kamu adeng-adeng, Mas Olah. Sing deh. Penyeruan sayang, unian, bekapecak, nes, nih. Ya, tak tuduh. Nah, dia adeng-adeng, dekat, adeng-adeng ininya. Oh. Liak nyi kuda nyi megateng angkian. Nok nyi musuh. Mau guru teke ning walu nada tuh. Ujan nyi misi megateng angkian bang ya malam. Ben, yau, yau. Eh, ampun. Tadi yang orang yau, yau, celak memang. Bong, bong. Bong, bong, bong. Tuh, celak, celak, celak. Hah? Bong. Sing kal matur nyi Mas Anodal, kene sing matur nyi. Engken. Di sampun ya uwasan merias kadi wau kenapi malih jagi kebaosan Ratu. Dados napi yo sing kadodanan Palungguh Cokor Ratu. Pun tiang ri mangkana menget-menget sira wan metu. Gede. Yah. Eling Palungguh Cokor Ratu sampai kadi mangkin, indik napi nika Ratu? Saja liyane jeg cara kaya pencet. Apa deh? Mang rasa liyan kiwala jati ada sepet. Menapi kesempatan Ratu? Yen alih kang kadi rasa kelis. Kulit memene sing mengidani. Kulit lakar ngaput pulang. Kadi rasa remuk. Sane mawinan sapunika, Ratu. Ini. Ri petekan yu patih. Nene ngapa wicara ning aweneng kadi rasa buka kebor-bor kengeh mene. Ulian totonan Patih Madri. Sekadi mangkin Palungguh Cokor Ratu. Ini lihat-lihat cara siap, kene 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 nonton. Menang kengken niki Patih Madri. Sing ganlen yang wangsul yang pengalaman. Ratu. Yen muntuk parilaksanané kadi rasa paning nyekjek tenas mendeh walu nada. Dot mira-mira kal mintonang omongké mira. Kawisésan walu nada. Itu kadi rasa yang kena. Macam-macam mula sing nawang yen walu nada bani kadi melaksana kéto. Mulia lamaran putran Palungguh Cokor Ratu. Nyai sisia niki nyambung. Inggih, titiang. Jani ujian Nyai. Ngidang nyinine kan, ngidang pas aja buka munyin Nyai ne bakti, lakar matindih urip, tekening gumi dirahe, doi walu nata kan tindih kan, gumi dirahe jani tindih kan. Bang sing pocol Nyai ngidih peplajahan tekening gumi walu nata. Mangkin tiang ané pang atas tatan jeg tiang ampun mangkin uji mangkin, mangkin kawisésan tiang kal nglawan I Patih Madri tatan. Wah, jeg kéto. Mula saja dipilih tekén Mirah. Né jani Nyai lakar utus dini. Utamané lakar magot I Patih Madri. Yén sing nyidang ban Nyai mati I Patih Madri, da mawali, da mabalik né mai. Mirah aja boleh Nyai bekal. Yén sing nyidang matiang Patih Madri. Woi, mangkin tiang kautus pang matiang tatan I Patih Madri kan? Eh? Jeg tiang jeg siap tiang gas. Walau kéné. Do nunang yatna, do telemang. Waspada. Wira sing kena ban. Omongin kadén kabisan I Patih Madri. Satondén Nyai majalan. Kekayan dalem manunggal. Inggih Ratu, kadi dipa pawacanan Ratu titiang wantah sairing. Ditu Nyai nunas ica ring Ida Betari. Pang Ida ngicén warung graha, yén suba Ida ngicén warung graha, mungkin ja tebel, gegebak mungkin ja tebel kawisésan I Patih Madri. Ngidang nilaksanang. Inggih Ratu, titiang wantah sairing sakadi dipa pawacanan Ratu. Pang sing tawang tekén Nyai mirib ini, ané bahagia ini ané madan Aji Pudak Setegar. Kurang sukan, bang dadi nyemetemahan wong istri, mah utama, amun buan ngelingkup kénkén jeg arep buan I Pudak, ngepekin tegalé, ngawé linglung watekin para jejakané. Disubané Nyai nganggo apa adané, nginceng ané madan Pudak Setegar. Jauh masolah cara jani ngapak-ngapak lah. Lelep pengikut, pang sing ketangah dadi Patih Madri. Inggih Ratu, tiang jeg siap, tiba kal larang titiang ngajiang Pudak Setegar. Pajak kénkén carané pang jeg nyidang ngelabuhin tatan I Patih Madri. Nah, itu tuh majalan, Nyai. Ini lakar ngantos, madan di sini kedatuan. Ayo, Ratu, durus, durus, durus. Lumayan. Rai.